Экологи наци проекчӗ нумай ҫул выртакан ҫӳп-ҫап куписене рекультивацилеме май парать. Ҫак майпа Элӗксем те усӑ кураҫҫӗ. Ку ҫӳп-ҫап тӑвӗсем иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенчех йӗркеленнӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн Элӗк салинчи тата ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансен пӑшӑрханӑвӗ те ӳссех пынӑ. Ял хуҫалӑхра усӑ курмалли 8 гектар тухӑҫлӑ ҫӗр ҫинче хытӑ каяш купи сарӑлса выртать. Шӑрши вара пӗтӗм таврана ҫавӑрса илет. 2013 ҫулта эпир проект заказать турӑмӑр район укҫипе. 2018 ҫулта Росприроднадзор экспертиза витӗр проектне кӑлартӑмӑр. Вара тепӗр ҫулта эпир Центр ценообразования Минстрой Чӑваш Республикин Минстройӗнче тоже экспертиза тухрӑмӑр. Вара эпир кӗрсе юлтӑмӑр Раҫҫей Федераци нацпроекчӗ экологи проект. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама федераци хыснинчен 24 миллион та 644 пин, республика хыснинчен 236 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. План тӑрӑх рекультивацие чӳк уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Подрядчик утӑ-ҫурла уйӑхӗнче ӗҫе пӗтерме шантарать. Ҫак мусора пӗтӗмӗшле пӗр гектар ҫине пухса питӗ илемлӗ курган туса хураҫҫӗ ӗнтӗ. Паллах, 6 гектар ытларах пушаннӑ ҫӗр ҫинче ытти ӗҫсене йӗркелеме пулӗ. Ку хуть те мӗнле ӗҫ пулма пултарӗ. Тен, акса хӑварӗҫ, тен, завод туса лартӗҫ. Ҫак, паллах, ӗнтӗ ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те тума май парӗ, пурнӑҫа та пачах та урӑхлама йӗркелеме пулӑшӗ. Ҫавӑнпа та вот пирӗн шутпа ҫакӑн пек федераци енчен уйӑрса панӑ укҫасене хамӑр пурнӑҫра эпир эффективлӑ усӑ курса пурнӑҫа кӗртсе пырсассӑн эпир хамӑр пурнӑҫа пачах та урӑхла ылмаштарма пултаратпӑр. Ҫакӑн евӗрлӗ каяш куписем малашне пулмалла мар. Кашни ҫӗр лаптӑкне тухӑҫлӑ та витӗмлӗ усӑ курмаллине палӑртрӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.